Wat bedeit Musek fir dech? Monsieur Ziata est assis avec sa guitare sur une chaise sur une scène. À côté de lui, il y a un piano. Derrière lui, il y a un rideau. Musik bedeitet immens vill Saachen. Ech lauschteren gäre Musik an ech spillen och gäre Musik. Et ass och fir bei déi aner Läit ze kommen an dann mat den aneren eppes ze deelen. L'homme d'âge moyen porte un costume et des lunettes de soleil. Wéi hues du deng Instrumenter geléiert? Am Ufank, ech war an engem Schoul, den IDV, Institut pour déficients visuels, haut heescht dat CDV, bon, do hat mer eng Madame, déi huet mat eis Musek studéiert, och Solfège gemeet mat Brailleschrëft, dat heescht Noute kenne liesen, esou wéi déi aner och. A wat géings de deene Jonke soen? Ech weess net um wat fir engem Instrument wëll se spillen. Am beschten wier et ëmmer fir eis déi net gesinn Saache wéi Piano oder Flütt, dat wiere mol déi éischt Instrumenter wou mer sollte spille kennen. Monsieur Ziata joue de la flûte. No Joren, ech hu mat de Gruppe gespillt, hunn ech mer geduecht fir mech eleng do ze sëtzen. Dat heescht ech hat den Akkordeon gewielt, well et eng Instrument wou ech kann iwwerall mat der trëppelen. Monsieur Ziata joue simultanément de l'accordéon et de l'harmonica.